والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم، وافتح علينا أبواب فضلك، وانشر علينا خزائن رحمتك، برحمتك يا أرحم الراحمين. رب سهل ويسر ولا تعسر علي يا ميسر كل عسير. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Ketahuilah kamu bahawasanya hukum-hukum akal itu ialah tiga bahagi. Setengah daripada perkara penting. Kerana itulah pengare-pengare bila perkara penting dia kata, "Ketahui olehmu." Dia suruh, dia kata, "I'lam." Benda hok dia suruh tahu tu benda penting. Hendaklah kamu tahu, mung kena tahu, mung kena reti, kata hukum akal itu ada tiga jenih, tiga bagai. Apa hukum? Hukum tu bahasa Melayu kita makna keputusan. Isbatu syai'in li syai'in, menyabitkan satu perkara kepada satu perkara. Au nafyuhu, atau menafikan satu perkara, anhu, daripada satu perkara yang lain. Kita kata ada satu perkara bagi satu perkara. Atau kita kata tak ada satu perkara di satu perkara. Itu dia panggil hukum. Misalnya kita kata, kita lalu kok dada telaga, kok tepi telaga ike. Orang tanya kita, ada ke dak ike dada telaga ni? Oh, kita kata tak ada. Kita nafi satu perkara, nafi ike. Daripada satu perkara, daripada telaga. Nama dia kita hukum dengan tak ada ike di dalam telaga tu. Langit bumi ni baru ko kodim? Kita kata baru. Kita menyabitkan sifat baru kepada langit bumi. Nama dia tu hukum. Semaye dengan tak ada wuduk sah ke tak sah? Kita kata tak sah. Itu nama kita menafikan sah daripada semaye. Nama hukum. Tu hukum tu. Cuma kita hukum, kita buat keputusan tu, kita beralasan dengan mana? Kita berpandu kepada apa? Ada kala kita buat hukum tu, kita berpandu kepada adat. Biasa, ike ni ada ke dak dalam telaga ni? Kita tengok kalau air jernih, air tak ada bergerak, tak ada melopak, tak ada gapo, kita kata tak ada. Kita hukum tu kita berpandu kepada adat. Biasanya kalau air lagu ni, tempat lagu ni tak ada ike. Biasa ambil adat mari hukum. Semaye tak ada wuduk, tak ada tayamum. Tempat ada air nak boleh ambil air semaye, tempat ada tanah nak boleh tayamum. Dia tak ada uzur daripada pakai kedua-dua, kita hukum kata tak sah. Itu kita berpandu kepada syarak. Undang-undang Allah. Nama dia hukum syarak. Kalau kata batu setokoh tak bergerak, tak dia, kita kata tak leh jadi. Kita buat putusan kata benda ni tak leh jadi. Nama dia hukum akal. Kita padu kepada benda hakikat, benda hok sungguh. Benda hakikat hok sungguh tu dia panggil hukum akal. Bukan adat, bukan syarak. Mako adat dio turut kade-kade semaka kebetule denge wajib adat, hok hukum wajib akal. Kade-kade dio kebetule denge samo-samo, kade-kade tak betul. Hukum yang hok realiti, hok berlaku sungguhnyo, iaitu hukum akal. Dio panggil hok tu hok hukum hok sungguh. Hukum syarak, dio buleh beruboh. Pasal tu hukum syarak dio ado nasakh, ado wajib, kade hok wajib jadi tak wajib. Ado hok harus jadi tak harus, jadi hare. Hukum syarak dio uboh. Itu kerano terhenti di atah yang memberi hukum, iaitu terhenti di atah Allah Subhanahu wa Taala. Adapun hukum akal ni dio tak beruboh lah. Kerano hukum diri bendo, hakikat bendo lagu mano, hukum lagu tu lah. Itu namo dio hukum akli, hukum akal. Mako hukum akal ni ado berapo? Ha, tu keno tahu, hukum akal ado tigo. Ni kato tanggo, wasilah nok reti ilmu usuluddin denge secaro susune belajar ore yang kemudie, ore belake, iaitu ore khalaf. Kalu tak reti hukum akal yang tigo, buleh dikatokan ore tu tak reti ilmu usuluddin. Tak panda ilmu usuluddin. Apo kato tak panda? Buleh hukum gitulah doh. Ore tak reti hukum akal, mako tak retilah ilmu usuluddin. Kemudie hukum akal ado berapo? Ado tigo. Imam As-Sanusi di dale Ummul Barahin dio kato, "I'lam annal hukmal aqliyya yanhasiru fi thalathati aqsam." Hendak tahulah engkau bahawa sungguhnya hukum akal itu tersimpan di dalam tiga bahagian. Duk dale tigo ning sahajo. Tu makno tersimpan. Tak tubik pado tigo. Tigo sahajo. Maknonyo, satunyo wujub. Yang keduo istihalah. Yang ketigo jawaz. Tigo tu. Tu hukum akal hok hakiki, hukum akal hok sungguh. Wujub, istihalah, jawaz. Adapun wajib, mustahil, jaiz, itu buke hukum akal. Wajib, mustahil, jaiz atau yang harus, itu buke hukum akal hok tu. Hukum akal sungguhnyo wujub, istihalah, jawaz. Pening. Beraso pening. Tigo tu hukum gapo? Wajib, mustahil, jaiz tu hukum gapo? Hok tu dio tak panggil hukum. Tanyo hukum po tu mako tak buleh jawab dulu doh. Sebab tigo tu dio buke hukum. Tigo tu namo dio mahkumun alaih. Bendo yang dihukum ke atahnyo. Bendo hok kito hukum. Buke hukum. Habih tu keno reti hukum sat ni. Hukum suku, bendo hok kito hukum suku. Ike ado ke dok dale telago tu? Kito kato takdok ike dale telago tu. Hok mano hukum, hok mano bendo hok kito hukum? Keno bezo sikit tu. Hok mano hukum? Takdok ike dale telago tu dio panggil hukum. Apo hukum? Keputuse hok kito kato putuh. Ado dok ike? Takdok. Takdok apo? Takdok ike dale telago. Takdok ike dale telago tu namo dio hukum. Ike dale telago hok takdok tu, hukum po tu? Hok tu bendo kito hukum kato takdok. Dio buke hukum, bendo hok kito hukum kato takdok. Bendo hok kito kato takdok. Ike tu hukum po? Dok, buke hukum dio. Bendo yang dihukum ke atasnyo. Bendo hok kito nok kato ado, bendo hok kito nok kato takdok, bendo hok kito kato buleh ado, buleh takdok. Bendo tu suku. Bendo tu namo dio mahkumun alaih bahaso Arab. Hok kito duk belajarnyo dio panggil muta'allaq hukum. Wajib, mustahil, harus, itu muta'allaq hukum akal. Apo muta'allaq hukum akal? Bendo hok akal duk hukum ke atahnyo. Ado Allah, kudrat Allah, Itu buke hukum akal. Apo tu? Namo apo kudrat? Wajib. Tak ado. Bendo wajib. Bendo tetu sungguh, bendo tetu ado. Buke hukum akal tu. Bendo hok akal hukum. Kudrat Tuhe ado dok? Ado. Ha tu hukum, ado kudrat tu dio panggil hukum. Kudrat buke hukum. Kudrat bendo hok kito kato ado di Tuhe. Ha, tu, kudrat tu namo mahkumun alaih. Ha, bendo hok kito duk hukum tu buke hukum hok tu. Ha, ado ke dok kudrat? Ado. Ha, ado kudrat tu baru kito hukum. Sungguh dok kudrat? Sungguh. Sungguh tu hukum. Hukumnyo tigo yo. Sungguh ko, dok ko, atau buleh jadi sungguh, buleh jadi dok, tu hukum. Ike ado dok? Baru kito hukum. Ike ado dok dale telago ni? Ado. Ike ado dok? Tak dok. Ike ado dok? Buleh jadi ado, buleh jadi tak dok. Tigo tu hukum. Hok lain tak leh lah, tak leh lagi. Tigo tu yo hukum. Ado. Ha, pasal tu hukum akal ado tigo, hukum adat ado tigo. Ha, hukum syarak yo. Hukum syarak, dio keputuse syarak, dio hukum dio tubik limo. Ha, syarak buat hukum hok ni berdoso kalu buat dio. Namo dio, keno masuk nerako kalu buat dio lagu tu hare. Bendo ni mesti buat, kalu tak buat nerako, namo dio wajib. Ha, dio hok tu hukum syarak. Hukum akal, hukum adat tigo. Ha, cubo tengok. Ha, tigo, wujub itu bahaso Arab. Bahaso Arab, masdar bagi wajaba. Wajaba yajibu wujuban. Melayunyo, bahaso Melayu, di dale bahaso Melayunyo wujub tu mesti. Tu wujub. Bahaso Melayu mesti atawa sungguh. Allah ado dok? Ha? Ado. Ha. Sungguh dok ado Allah? Sungguh, ha. Tu hukum dio. Kalu ore tu kato Allah ado dok? Tak ado. Hukum jugo. Hukum dok? Allah tak ado. Hukum jugo. Tapi hukum dio tak keno. Ha, hukumnyo ado betul, ado tak betul. Kalu kato Allah ado, tak betul. Kalu kato Allah ado betul, Allah tak ado, tak betul. Ha. Kito kato, kito wak putuse kato Allah ado. Ha, itu namo dio hukum. Pah mu kato begitu ambik di mano? Ha, mu kato Allah ado ambik di mano? Ha, tu tepak kito ambik tu namo dio hakim. Bendo yang juruhukum, bendo hok kito ambik dio wak hukum dengan dio, itulah ore panggil tue juruhukumnyo. Gapo kito ambik mano? Ambik daripado adat, namo hukum adat. Kalu kito ambik daripado akal, namo dio hukum akal. Mako ado Allah tu kito ambik duo. Satu ambik daripado akal, namo dio hukum akal. Yang keduo ambik daripado Quran dan hadis, dalil Quran dan hadis. Ha, dio panggil hukum tu hubung kait dengan syarak. Tuhe pun royak kato dio ado. Ha, Melayu panggil mesti atau sungguh. Kudrat Tuhe ado ke dok? Ado. Sungguh ke dok? Sungguh. Ado kudrat. Sungguh kudrat tu hukum akal namo dio. Hok tu panggil wujub. Ha. Namo dio wujub. Adopun kudrat, kudrat buke wujub. Kudrat bendo hok kito kato ado, kudrat bendo hok kito kato sungguh. Itu namo dio wajib muta'allaq bagi hukum. Pehe molek, eh? Buke ado kudrat di Tuhe hukum akal. Ha, ni sini demo silap pehe. Ore mengaji, dengan tak mendalami, dengan tak berapo pehe, dengan caro taklid, dio misal kato wajib dengan wujub ni, dio misal kato kudrat tu wajib. Bendo hok ado. Bendo hok sungguh. Wujub duk betul nah. Ado kudrat di Tuhe itu wujub. Ha, mano mintak demo wi napok, wi pikir sikit. Pah tu bue hok demo ngaji dulu-dulu. Ha, bue dulu letak tepi. Ha, letak tepi sikit, pah tu ambik semula. Ambo kaedah almarhum ayoh di jugo. Kaedah dio, demo nok mengaji ngan dio, demo keno buwe dulu, hok demo dok reti-reti ngaji ngan tok guru dulu tu buwe, tok tepi dulu, tok tepi. Sebab kalu ado hok tu, hok ni nok masuk tok leh. Hok ni nok masuk tok leh, pakai bawok supo tu lah, mari ngan tok mari. Dok bawah tu, baik tido rumoh. Mari ni, kito cubo buat pertimbangan. Buat pertimbangan. Ambo pun tok suruh turut, tok kato keno jugo, tapi cubo dengan takrif, dengan kaedah. Kudrat. Apo nok kato kudrat wajib ko wujub? Kudrat Tuhe tu wajib ko wujub? Tok soh kiro lah, buleh ado paedoh, tak ado paedoh, buleh pahalo, tok buleh pahalo, tok soh kiro. Berhenti dulu sudoh. Kalu dok pikir tok, buleh pahalo banyok mano aku mengaji lagu ni ni. Pakai tok keno mengaji doh. Pakai tok soh. Pakai semaye sunat duha pagi esok. Male kare semaye tahajud. Pagi esok semaye sunat duha. Tak apo. Buleh royak semaye sunat duha. Supo ngan wak umroh apo kali. Buleh nok royak tu buleh. Hok ni nok ngaji nok wi pehe kaedah ugamo. Kudrat apo, wajib ko wujub kudrat Tuhe, sifat kudrat Tuhe? Wujub. Wajib. Belawe. Dok tepi tulo yo. Hok ni wajib, hok ni wujub. Tak apo. Ayoh dio kato le gelengge, dah gelengge tak apo, geleboh babak tak apo. Tapi dio naik tasdik tu, tu tok leh, dio bile 10 sungguh. Dio bile 10, tok leh pening lah kito yo. Dio dok le gelengge ni belum berlima tak apo, dio berlima, tok leh doh. Dio berlima. Ore dulu dio belajar muai, bo buleh tok guru nok ijazah doh. Buleh doh nok naik tasdik, yo berlima. Yo mandi ngan air lima, yo panggil berlima. Belum mandi air berlima, tok guru tok leh lagi, woh duo tok lepah lagi, woh tigo tok lepah, yo tok leh. Dok tera lagi ko tasdik tu. Kudrat wajib ko wujub? Yo keno pehe hok ni. Makno wujub tu hukum akal. Hukum. Apo hukum? Sikit je nok wi pehe. Tapi dio pehe tu, dio keno pehe sungguh-sungguh dale, buke kato ingat, buke kato dengar. Pehe betul-betul. Reti betul-betul. Gapo hukum? Bahaso Melayu kito? Keputuse. Buat putuse, buat putuse. Ore ni bercuri, bedil ore, naik atah hakim kiro-kiro. Tok hakim kato, masuk gok. Masuk gok, kato masuk gok tu, yo panggil tu hukum tu. Hukum. Apo keputuse? Putus doh. Kato putus. Kudrat ni keputuse ko dok? Keputuse kito dok? Kudrat. Kudrat Tuhe putuse kito dok? Kudrat buke keputuse kito, kudrat sifat Tuhe. Kudrat sifat Tuhe buke keputuse kito. Gapo? Hok kito kato gapo hok kito? Ado kudrat, sungguh kudrat. Tu hok putuse kito, kudrat sungguh dok? Sungguh. Ado dok? Ado. Hok mano hok kato hok kito wak putuse sungguh? Hok kito kato, hok hukum kito hok mano? Kudrat ko sungguh kudrat? Sungguh kudrat. Ado kudrat tu keputuse kito. Adopun kudrat, bendo hok kito kato ado. Kudrat bendo hok kito kato sungguh. Kudrat tu namo wajib. Ado kudrat, sungguh kudrat tu hok kito kato, hok kito hukum. Itu namo dio hukum. Ado kudrat di zat. Hukum akal ko ataupun muta'allaq hukum akal, wujub ko wajib? Ado kudrat di zat. Sungguh dok ado kudrat di zat? Sungguh. Hok mano hukum? Sungguh ko ado kudrat di zat hok hukum? Ha. Ado, sungguh tu. Sungguh ado kudrat di zat. Itu hukum ado kudrat di zat, itu bendo wajib, buke hukum hok tu. Hok tu bendo sungguh, bendo hok kito kato sungguh. Oleh itu, ore kato kudrat itu namo dio wajib. Ado kudrat di zat tu namo wujub dak, tak betul. Tak keno. Keduo-duo tu bendo wajib belako. Kudrat bendo wajib. Ado kudrat di zat pun bendo wajib. Namo wajibat, minal wajibat belako duo-duo tu. Pah hukum duk mano? Hukum kito kato, kito tanyo, bang tanyo tengok, apo hukum kudrat? Ado ko tak ado sungguh? Ha, tu hukum kito. Mesti ado kudrat. Ado kudrat di zat sungguh dak? Sungguh. Ha, sungguh ado kudrat di zat. Ha, itu dio panggil gapo? Itu namo hukum akal. Itu namo wujub. Wujub tu betul hukum. Bendo hok kito hukum, namo dio wajib. Kalu hok hukum mesti. Kalu hok hukum kato tak ado, namo dio mustahil. Hukum namo istihalah. Ha, tu makno itsbatu amrin li amrin. Menyabit satu perkaro, menyabit ado. Bagi kudrat, ado kudrat. Ha. Kito kato kudrat ado, itu hukum. Kudrat hok kito kato ado, mahkumun alaih, muta'allaq bagi hukum. Gano aku mengaji bahaso mudoh dulu ni, gano dio pelik payoh pulo. Ha, jadi belik sikit. Ha, tu nok akik kelah. Dio tak belik, dio tak naik kelah. Nok wi tinggi sikit, wi pehe sikit. Maknonyo ya begini. Bilo kato kudrat, diri ado kudrat. Ha, diri ado kudrat, itulah dio panggil, buleh kito nok kato hukum bilo kito buat keputuse denge kato ado. Dan diri ado kudrat tu bendo sungguh, bendo tak terimo ternafi. Namo dio ado kudrat, dio panggil wajib. Ado kudrat di zat. Ha. Iktibar nge kito wak putuse, kudrat ado pado zat, dio panggil wujub hukum. Diri ado kudrat di zat, kito hukum kato sungguh, itu namo dio wajib. Buleh kito nok, ore panggil lain iktibar. Keputuse itulah hok panggil hukum. Diri bendo dio tak panggil hukum tu yo. Hok kito ambik kesimpule. Diri kito wak putuse, kito kato mesti. Ha, tu dio panggil wujub. Ado ke dok kudrat? Ado. Ado kudrat di zat sungguh ke dok? Sungguh. Ado kudrat sungguh, sungguh ado kudrat di zat, itu namo dio hukum akal, itu yang dikatakan wujub. Ha, diri kudrat sendiri, diri ado kudrat di zat, namo dio bendo hok kito hukum, dio panggil wajib. Istihalah itu bahaso Arab jugo. Istahala yastahilu istihalatan. Bahaso Arab, Melayunyo tidok. Melayunyo kato dok. Kalu dok sajo tu, yo tak panggil hukum lagi. Ha. Keno pehe tak? Kalu dok sajo tu tak panggil hukum. Keno dok tu yo keno gapo? Kalu dok sajo tak panggil hukum. Kalu tersungguh sajo panggil hukum dok? Tak panggil hukum. Sebab apo hukum ni? Kato menyabit satu perkaro kepado satu perkaro. Menafi satu perkaro daripado satu perkaro. Ha, tu dio panggil hukum. Kalu kato tidok sajo, dio panggil nafi mutlak. Nafi betul-betul yo. Kato dok. Dok apo? Dok. Ha, tu buke hukum. Dok apo? Tak buleh ado. Ha, dio. Tak ado. Ha, baru hukum. Tuhe lain daripado Allah ado ke dok? Takdok. Ha, takdok apo? Takdok Tuhe lain daripado Allah. Nafi Tuhe lain, nafi ado di Tuhe lain daripado Allah. Tu panggil hukum tu. Tu hukum. Ado dok Tuhe lain pado Allah? Takdok. Ha, tu takdok tu hukum tu. Tuhe lain pado Allah, hukum dok? Ha, tu bendo kito hukum. Kato takdok. Hukum hok kito kato takdok dio. Ado dok Tuhe lain pado Allah? Takdok. Tuhe lain pado Allah, bendo hok kito kato takdok, namo mustahil. Tuhe lain pado Allah tu mustahil. Takdok dio tu lah namo dio istihalah. Hok tu hok kito kato, hok kito hukumnyo kato takdok. Jawaz itu pun bahaso Arab jugo. Jaza yajuzu jawazan, bahaso Arab jugo. Melayunyo pade atawo patuk. Ha, patuk pade. Buleh jadi keduo beloh. Ha, bahaso Melayu kito, ore petani ni yo keno itu sikit lah. Yo kato pade, pade tu hujung tok tahu huruf apo tu pade. Baju ni pade nge aku. Ha, budok tu duk mano? Budok tu duk pade bola. Api tu, api pade berat doh, tok menyalo doh. Ha, pade lah ko kito pade, pade. Tapi pade makno lain-lain, hujung tok serupo tu. Ha, kalu pade bola tu denge ngo, padang. Ha, lapangan dio panggil. Kalu pade api, pade api tu denge ming, padam. Ha, kito ore petani pade belako. Ha, kalu kato pade, baju ni pade nge aku. Ha, hok tu pade nge dio. Budok buah. Ha, lepah tu keno pisa, pade nge dio. Ha, pade denge tu, pade denge nu, padan. Pade nge anu munasabah, sung patuk. Buleh jadi doh. Ha, patuk doh. Denge budok buah, ha, dio pade ado tigo pade. Ha, padang, padam, padan. Ha. Lepah tu hok jawaz ni pade mano? Pade bola ko, pade api ko, pade mano? Ha, pade ni ialah pade denge nu, padan. Ha, Melayu kato pade, patuk, buleh jadi duo beloh. Ha. Langit bumi. Ha, apo hukum ado langit? Apo hukum takdok langit? Apo hukum ado bumi, takdok bumi? Kito jawab tu, buleh jadi duo beloh. Ado buleh, takdok buleh. Ha, tu hukum dio. Langit bumi, bendo hok kito hukum kato buleh jadi duo beloh. Langit bumi namo jaiz. Bendo hok kito kato buleh jadi. Hukum kitonyo buleh jadi duo beloh. Tu hukum kito. Ha. Adopun wajib bahaso Arab jugo. Ha, wajib tu bahaso Arab jugo. Melayunyo perkaro atawo bendo yang mesti. Ha. Bendo hok ado, bendo hok sungguh tu dio panggil wajib. Ha, kalu ore mengaji bahaso Arab seperti nasrun denge nasirun. Nasrun makno gapo? Makno tulung. Nasirun yang menulung. Hok tulung dok? Tulung denge yang menulung. Hok lain. Ore tu lemah air. Kito gi akik dio wak naik. Holo kayu ke kito menyele turun, akak dio tok naik, wak naik di atah darak. Lepah daripado tegele lemah. Hok mano tulung, hok mano yang menulung, hok mano yang keno tulung? Kalu tok panda bezo situ, tok leh bezo, duk gelak lagi, duk, maknonyo, tok mehe lagi. Tok mehe lagi di dale ilmu usuluddin. Tok pehe sifat hok mano mausuf, tok leh pehe. Tok leh pehe betul-betul hukum akal ni. Hukum akal yang tigo. Ha, cubo tera tengok. Ore tu lemah air, kito turun gi, akik dio wak naik tok atah darak. Ado tigo situ. Ado tulung, ado yang menulung, ado yang keno tulung. Ado tigo. Bawa yak, betul mano? Hok mano yang keno tulung? Hok lemah tu. Ha, cerak doh tu, hok lemah tu ore panggil ore keno tulung. Yang menulung, yang juru tulung hok mano? Kito. Ha, kito tu yang menulung. Ha. Tak apo lah, ado so doh. Hok tu hok payoh. Tulung atau menulung. Kalu bahaso Malaysia buleh panggil pertulungan. Ha, hok mano hok panggil tulung? Hok mano panggil menulung? Hok mano panggil pertulungan? Hok mano? Ha, diri akik dio wak naik dale air tu. Hok tu gapo, ado dok hok tu? Hok ado berapo ore situ? Ado duo ore lah. Yang menulung dengan hok keno tulung. Tulung tak ado tadi. Ado dok tulung? Pas tak ado kan, tak lemah dio tu. Ha, dio tak ado hok tu. Reti yo. Reti. Diri dio menyele turun akik wak naik tak atah darat, ore panggil perbuate. Hok tu masdar. Hok tu dio panggil tulung tu. Ha, hok tu panggil wujub. Wajib tu bendo tu. Yang juru kato wajib tu kito ni. Ore panggil hakim. Kito. Hok juru kato wajib, bendo hok kito kato wajib tu, hok tu bendo hukum akal kudrat tu. Lepah tu hukum ni bendo tak ado. Bendo reti yo hukum tu. Ado sungguh kudrat, sungguh kudrat, ha tu hukum. Hukum tu amrun i'tibari yo hukum tu. Ha. Kudrat Tuhe. Ha, kudrat Tuhe buleh royak, buleh hukum. Kito buleh hukum di atahnyo. Hukum ke atah kudrat tu, hok tu buke ado, buke buleh tengok ngan mato. Supo dengan duo ore sakni lah, yang menulung dengan yang keno tulung. Tulung tu kiro-kiro sajo. Kudrat Tuhe ado. Ha? Kudrat Tuhe tu ado. Ore hok kato kudrat Tuhe ado, ado yo tok? Sapo kito? Nabi. Royak kato Tuhe bersifat dengan kudrat. Makno dio royak kato kudrat Tuhe tu ado. Kudrat Tuhe tu ado. Adopun ado kudrat yang dihukum oleh mukallaf, yang dihukum oleh Nabi, yang dihukum oleh Allah. Hukum Allah tu ado dok? Ado kudrat. Hukum Nabi ado kudrat. Kito kato ado kudrat. Hok tu amrun i'tibari. Kiro-kiro sajo. Keputuse kito. Ha, wujub keno kepado mesti ado kudrat, mesti ado Allah, mesti sedio Allah, tetu sedio Allah, tetu kekal Allah, itu hukum akal. Ado Allah, sedio Allah, kekal Allah, mukhalafah Allah, wahdaniyah Allah, itu buke hukum akal. Namo muta'allaq hukum akal, hok tu namo wajib. Apo makno wajib? Perkaro hok mesti. Perkaro hok sungguh. Ado Allah sungguh dok? Sungguh. Sedio Allah sungguh dok? Sungguh. Perkaro hok sungguh namo dio wajib. Ha, bendo hok wajib ni ado kalo bendo sungguh, ado kalo bendo ado. Sungguh dio tu sungguh semato, tak ado ado doh sungguh dio. Bendo hok sungguh, wujud, kide, baka. Hok tu bendo hok sungguh. Sungguh sajo tak ado. Kudrat, iradah, ilmu, hayat, samok, basar, kalam, bendo hok sungguh lagi pulo ado. Ha, mengikut pembahagian ulamo kito ahli sunnah. Ha? Kudrat, iradah, ilmu, hayat, samok, namo dio wajib apo? Perkaro hok mesti sungguh lagi pulo ado. Namo dio wajib hok tu. Ado kudrat. Tak soh kiro ado di Tuhe, tak ado di Tuhe. Ado ke dak kudrat? Ado. Ilmu Allah ado ke dak? Ado. Ha, itu namo dio hukum, namo dio. Balik kito hukum. Ha, hukum-hukum tu dio balik kito. Hok balik Tuhe tu bendo hok kito hukum. Bendo hok kito hukum namo wajib. Hok balik kito ni namo wujub. Ha, tu pehe situ. Ha, tu baru pecoh pah situ. Ha. Hukum tu sebeloh balik kito yo panggil. Sifat kito, hukum tu sifat kito. Bendo tu sifat Tuhe. Kalu kito hukum hok Tuhe. Kudrat sifat Tuhe. Ado kudrat tu, kito kato ado kudrat. Diri ado kudrat, suku, kito kato ado kudrat, suku. Duo. Diri kito kato ado, namo dio hukum, namo dio. Ado kudrat tu, namo dio bendo hok kito hukum. Tu dio tubik duo situ. Ha, tak usah banyak, peling. Arti dia kata, wajib bahasa Arab juga, Melayu, perkara atau benda yang mesti. Benda hok tetu ada, benda hok tetu sungguh. Tu dia panggil wajib. Bila wajib, ya hukum dah ada situ selalu dah tu. Hukum dah ada dah. Bila kata kudrat, apa kudrat? Benda sungguh. Ha. Benda sungguh. Sungguh tu hukum dia. Benda hok sungguh tu nama dia wajib. Sungguh dia tu dia panggil hukum akal duk di situ. Ha. Benda hok mesti ada. Ada dia tu dia panggil kita hukum. Dia tu nama mahkum, benda hok kita hukum. Ha, mustahil pun bahasa Arab juga. Melayunya perkara atau benda yang tidak atau benda hok dak. Ha, tu mustahil tu benda hok tak ada. Tuhan lain daripada Allah ada ke dak? Tak ada. Tuhan lain pada Allah nama mustahil. Sebab apa? Benda hok tak ada. Lepas tu hukum duk mana? Hukum, kita tanya, Tuhan lain pada Allah ada ke dak? Tak ada. Ha, tak ada tu hukumnya. Tak ada Tuhan hok lain pada Allah. Ha, tu nama dia hukum. Adapun tak ada Tuhan lain daripada Allah, hukum lain pula tu. Tak ada Tuhan lain pada Allah sungguh ke dak tu? Ha, sungguh pula tu. Hok tu wajib pula. Tukar kok tu ya. Apa hukum Tuhan lain pada Allah, ada ke tak ada? Tak ada. Tu hukum istihalah, kita hukum kata tak ada. Tak ada Tuhan lain daripada Allah, apa hukum? Wajib sungguh. Ha, dah. Tak ada Tuhan lain daripada Allah, nama dia, apa ni, tak ada Tuhan lain daripada Allah, nama dia wajib. Benda hok kita kata sungguh. Tuhan lain daripada Allah tu mustahil. Benda hok tak ada. Ha, tu hok kata, duk tukar mustahil koding tu. Duk tukar situ. Tuhan lain daripada Allah tu mustahil. Ada dah tu? Tak ada. Tak ada dia bila? Sedia. Ha, dia tak ada dia sedia tak kan mustahil koding. Ha? Tak koding dia? Ha, koding. Tak ada dia bila sedia kala. Pas Tuhan lain pada Allah tak kan mustahil. Mustahil, ha, tu mustahil koding. Ha. Padahal itu bukan mustahil koding, tak ada dia bukan mustahil. Hok koding tak ada dia, dia. Ha, dia tu lain, benda lain. Ha, orang mandu ada anak dak? Tak ada anak. Tak ada anak dia bila? Tak ada dia lama dah. Pak anak dia lama dah. Ha, anak dia tak boleh lama, buat teruk lagu tu siap. Anak dia tak ada bila? Tak ada lama dah. Okey, dia tu anak dia lama juga. Ha? Dak. Ha, gula tak masing-masing, tak kena buh garai gula tu. Ha, tu ayat dia kata. Ha, dia kata mustahil koding tu setara mana hukum. Ha, pegang balah tu. Pegang mustahil koding ni, serupa dengan kata, dia makan nasi, pas dia kata, "Aku makan roti." Tahan tak? Dia dah makan nasi berat-berat dah, tu kata makan nasi, nak makan roti. Kafir tak? Oh, ya. Mana dia kecek tak kena, dia tak kena roti ya. Dia dak kata nasi, dia bertukar roti dengan nasi. Kita nak hukum dia kata kafir ke dak, dia bertukar panggil, dia bertukar nama. Ha, salah kecek dia panggil. Ha, salah kecek. Ha, tak kena. Hak dia pegangnya, Tuhan lain daripada Allah sedia ke dak? Dak. Tuhan buta sedia ke dak? Dak. Dia pegang tak ada buta di Tuhan sedia kala. Pas dia letak nama tu, tak nama mustahil. Dia silap letak nama. Dia panggil nama tak kena. Ha. Cuma bila tok guru, ya kaedah. Kalu kito ore kapung, tak keno kito, tak dok gapo, nasi kito panggil nasak tak apo. Air kito kato ayu tak apo kito. Tapi ore mengaja tak keno, dio saloh. Ore mengaja tak keno, dio keno ronyok, dio keno ronyok kato aku tak keno. Kalu duk kacang kerah tak keno pun aku pege keno doh, tapi panggil tak keno. Itu tak buleh jadi tok guru, buke tok guru. Tak leh, saloh besa. Saloh denge sebab dio pemimpin, sebab dio jadi ime tepak ikute ore. Kito tok guru tak buleh. Saloh tok guru, ore ambik saloh. Dio panggil, walau saloh kecek pun, keno betul. Keno betul. Ha, sebab tu bilo tulih kitab ado saloh, walaupun saloh tak sapa tangga syirik, tak sapa tangga kufur, wajib dibetulke. Keno betul. Tak buleh. Ha, pehe? Tak ngaku. Oh, tu yo bahaso dio tu tabiat. Tabiat sifat manusio. Ha, ore saloh, dio gi doh, dio gi, dio nok kuste dio payoh. Ha, payoh nok kuste. Pasal tu Nabi dakwah, nok buleh ore terimo, buke sebeta-beta tengok. Berapo tahun? 20 tahun lebih kure. Baru masuk Isle, "Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Nok turun ayat ni, ni berapo puluh tahun? Ha, dekak nge 20 tahun. Tahun yang berapo? Yang ke-8 daripado hijrah. Tahun buko Mekoh. Duk di Mekoh 13 tahun, mari duk di Madinah pulok 8 tahun. Barulah yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Demo tak yakin ko? Tak tere-tere. Tapi dio duk bawok doh. Ya, inna wajadna alaihi aba'ana, kami duk turut tok nenek begini, ado tak ado sung nok tinggal. Ha, tere doh pun tak leh. Moga gi doh, tu tabiat manusio, buke jahiliah sajo, kito la ni serupo tu jugo. Ya, kito la ni. Mengaji. Ya, hok kito la ni doh. Kito mengaji. Dale kitab kato lagu ni. Tok guru royak lagu lain. Kito tak paka lah kitab. Lah kitab tere pun, ai ni tok guru aku kato gini. Dio tak leh tinggal tok guru dio. Tak keno doh tok guru. Dio kacau bawok jugok. Ha, tak tahu, kito tak reti nok tahu mano. Dio royak ore hok reti tu lah. Dio royak ore hok tak reti tu tak apo, ore hok reti tu. Ore hok pehe tu. Tengok dio celo. Oh, gano menyalohi nge tok guru, tak se turut tak hok tok guru tu. Ha, kalu gitu tak keno mengaji, mengaji wi alim wak apo, tak soh ngaji wi alim. Dio alim dio tahu, dio tahu dio tak leh turut hok saloh, dio saloh. Tak leh turut doh. Lepah tu kalu kacau jugok, ha tu jahiliah. Oh, nok turut hok tok guru semato, nok turut hok tu semato, kok mano-mano pun, kalu nyato silap pun tak leh. Ha, cubo tengok. Kato awal makhluk nuk Nabi. Oh, tak leh. Celo. Hok ni buleh kato kalu dale kawase petani ambo mulo-mulo mari kecek luah, dio panggil. Kecek wi soro derah, kecek loudspeaker wi puak demo denga, sapa ko lari setengoh-setengoh. Tinggal rawo sore yo tak lari, hok lain lari habih. Dio jo teba telingo, yo ok, yo babi, yo tak kiro. Kok mano-mano pun, ore nok kato gano, yo mari, yo tak kiro. Ha, mano celo, oh, tak turut tok guru mace mano, hok ore tuo mace-mace. Yo tak leh turut. Royak alase doh, bukti tere-tere royak, yo tak leh terimo. Sebab tak leh, yo tak turut tok guru, yo tak leh. Ha tu nok royak kato kito. Nok royak tak leh rojok dio duk gi doh. Tapi lamo lah ni, dekak nge 10 tahun, 10 tahun lebih doh. Slow lah, tak dok doh. Slow. Buleh nok turut lah, lah ni sebab lamo doh. Yo koho lamo, koho lamo, koho lamo, napok tak dok puah karo. Jadi, tak dok puah karo lah. Tak dok. Ha, tu dio lagu tu yo. Bilo bendo dio gi doh, yo nok kuste payoh. Nok kuste payoh. Melainke ore dapat taufik dan hidayah daripado Allah Subhanahu wa Taala betul-betul. Ha, anok murid Mustahil Kodim tu banyok. Ha, yo, banyok makno banyok jugok, buke kato sore duo. Buke kato rama denge makno 50% lebih tu dok, makno rama jugok. Ha, ado rama jugok ore bawok Mustahil Kodim. Yo reti dok? Anok murid tak reti, yo pakai turut tok guru yo tu. Ha, yo turut tok guru yo. Turuk tok guru betul-betul. Ha, itulah. Ambo kata, dia mengaji walaupun dia mengaji lagu lain, tapi dia tok guru lagu lain, dia tak turuk hok dia pehe, dia turuk hok tok guru. Walau silap pun. Hok tu hok tak, inna wajadna alaihi aba'ana. Kami dapat di atasnya oleh bapak-bapak kami. Turuk hok tok nenek, turuk hok bapak kita bawa. Ha, maka ugamo kita dak lagu tu. Ugamo kita, al-haqqu ahaqqu ayyuttaba'. Benda sebenar, lebih sebenar bahawa kita turuk. Kita kena turuk hok betul. Ha, kita kena turuk hok betul. Contoh yang besarnya, Imam Bukhari hamba dak oyak tu lah. Imam Bukhari, Imam Muslim. Ha, tok guru dia tak reda terima ilmu di dia. Ha, orang hok kata Quran ni makhluk. Imam Bukhari dia kata Quran makhluk. Imam Muslim dia kata Quran makhluk. Dia tak turuk tok guru dia. Tok guru dia kata Quran bukan makhluk. Sehingga tok guru dia tak wi terima. Siapa kata Quran makhluk, tubik pada majlis aku. Jangan terima daripada aku. Dia tubik, tak terima daripada tok guru. Sebab hok tok guru bawa tak kena. Hok tu tok guru bawa tak betul. Bila tak betul, walau tok guru pun, kita mengaji alim dah. Imam Bukhari dia alim. Ngaji alim. Pah kena turuk dak lagi? Nisbah dengan dia dak dah. Walau tok guru kata hormat, hormat awak, anda tak boleh turuk hok tak kena. Bukan tak hormat ke tok guru, hormat tok guru masing hormat dia tok guru. Boleh ilmu banyak melalui dia, tak ada gapo sini, so ni tak boleh turuk. Bukan tak turuk hok tu makna deraka terus. Kena sumpah di tok guru jadi kata ada. Bukan hok tu kita ya. Ha, tak jadi kata insya-Allah taala, tak jadi kata kita. Kita jadi orang yang betul, kita orang yang bercahaya bawa ugamo betul-betul kita. Ha, faham? Ha, tu cara dia. Ha, tu munasabah. Bo molek munasabah sungguh pun ambo tak dak fikir mano juga. Ha, tapi kebetulan, ambo demo cek sapa sangga tu. Ha, Babali ni deraka ko tok guru setara mano boleh jadi setara ni. Oh, dia demo cek apa itu? Cek tok guru dia duk mano. Demo turuk gi sapa ko tok guru. Ambo hok mulo-mulo ni. Ha, gi sano suruh, ha, panggil nasihat sikit lagu mano duk jadi ni. Ha, sapa sangga tu? Ha, demo gi cek sapa sano. Ambo baru tahu ya. Ha, sayo baru ni jumpa panggil tanyalah mano. Ado orang gi jumpa. Ha, hok ngaji sekali, hok ngaji samo-samo umur 11 tahun dulu. Ha, ngaji panggil royak, orang mari jumpa ngan tok guru, royak gini-gini ni. Oh, demo setara tu, ambo pun tak tahu, tak dak gapo. Ambo pegang kaedah Bukhari itulah, pegang al-haqqu ahaqqu ayyuttaba'. Benda sebenar lebih sebenar bahawa dituruk. Ha, ambo ingat ambo terbaik duk mengaji dah. Ha, bila duk mengaji dah, bila pandai, bila pehe dah, ambo nak turuk hok ambo tak pehe tak boleh. Supo ambo kato bala ni ado. Sudah duk jamoh, duk semaye dah. Mari sore tok guru royak kato mung jange pegang kato bala ni ado. Bala ni bendo gambar yo, bukan ado. Ambo tak leh kato dah, kok mano-mano pun tak leh kato. Ha, ambo duk jamoh, duk semaye atas ni lamo mano dah. Lepas tu demo mari suruh kato tak dak, jangan kato ado, tak leh. Nak kato tak dak, tak boleh. Ha, tu banding lagu tu lah. Ha, kalu kita pakai kaedah kena turuk tok guru semata-mata, tak kena mengaji wi pandai, tak kena mengaji wi tinggi. Kaedah tu ya tak betul dengan kaedah mengaji tinggi lalu dah. Ha, hok tok guru kita turuk, ha, kita ambik buat kaedah, kita hormat sebagai guru. Bila kita dapati tak serupa, ha, tok guru kita pehe tak betul misalnya, hok tu boleh kita menyalahi pada masalah itu. Ha, itulah ambo kata, ambo menyalahi dengan almarhum ayah di pada beberapa masalah. Ambo tidak mengkurangkan peringkat dia, tak kurang, ambo syukur nikmat rahmat yang Tuhan beri ilmu kepada ambo, melalui dia beberapa ilmu yang banyak. Ambo mengaji kitab dengan dia habis dua buah, fiqah sebuah, nahu saraf sebuah, tiga buah tu, ambo berasa Tuhan buka dunia ilmu kepada ambo, boleh ilmu yang banyak dengan berkat dia. Boleh? Tapi ambo menyalahi dengan dia beberapa masalah. Tak apa, boleh menyalahi. Imam Nawawi menyalahi dengan tok guru dia. Imam Syafi'i menyalahi dengan tok guru dia Imam Malik. Dia menyalahi dengan tok guru dia Muhammad bin Al-Hasan Asy-Syaibani. Dia bahas pula dah dengan Muhammad bin Al-Hasan Asy-Syaibani. Dia bahas dengan tok guru dia. Bahas, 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 bahas sampai akhir, baru Muhammad bin Al-Hasan Asy-Syaibani mengaku orang kata betul. Seolah gitu, maksudnya begitu. Tapi bahas dulu, bahas. Tak hormat ke tok guru kan? Dak royak hujah. Tapi kita sini tak leh, nak bahas dengan tok guru tak leh. Gi nak bahas ya jerekoh lalu dah. Apa semua derhaka kepada aku, mutahlah ilmuku daripada laut. Ya wak lagu tu. Ya tak leh, tok guru kita sini kita tak leh. Dia tak kena, kita kena duk dia ya. Duk dia bawa cara kita itu. Kita gi nak royak ke dia, dia jerekoh lalu dah. Tak leh. Ha, ya tak serupa. Kalau tok guru hok ikhlas betul-betul tak apa, dia mujur ya. Kita gi royak dia bahas tengok, ni pandangan aku, begini, begini, wak tubik dalil, wak tubik hujah. Ha, mustahil itu pun bahasa Arab juga, Melayunya perkara atau benda yang tidak atau benda hok dak. Jaiz itu pun bahasa Arab juga. Ha, setakat tu dulu, wallahu a'lam. Masalah ayat Quran ada dalam telefon, dalam โทรศัพท์. Kita sini panggil โทรศัพท์. Bahasa boleh faham belaka telefon. Lepas tu kita sentuh dia, kita tak ada air semaye. Kita nak baca gak kita sentuh, lepas tu โทรศัพท์, telefon hok baru lah ni kita boleh nak besar dia, tekan situ buka besar, nak kecil dia boleh. Dunia maju. Sikit lagi sebab ambo duk kata, maju lagi sikit laginyo bukan duk dale. Duk dale tu ambik wak tubik tak luar. Tak sini lalu dah sikit lagi. Duk dale tu kita buka patih agak tubik tak luar gini. Boleh duk jamoh gini luar ni lalu dah. Ada dah lah. Lala ni tu tubik dah. Cuma kita tak beli pakai, tak sapa lagi pak kita. Kalau gi di kebun binatang di Dubai, bang ni. Kita sini kita nak gi kebun binatang, kita gi Segoro. Ha. Kita gi Segoro, kita tengok gajah, tengok unta, kita tengok rimau, tengok rusa sana, kita gi tengok. Kalau gi di Dubai, masuk gi le kebun dia, le kebun binatang, tubik rimau, tubik gajah, tubik badak, tubik ike. Nak kita tengok ike, ike duk le air keluk, keluk, keluk. Rimau marah depan kita. Poh sungguh. Tapi bagi kita pegang, tak ada pakai lah. Lopak naik atas belakang, cekuh, jatuh atas tanah. Tak ada pakai lah. Mai gambar, gambar serupa rimau sungguh. Kukuk serupa rimau sungguh. Au, au. Betul-betul itu ya. Betul. Gajah, gajah sungguh. Rimau, rimau sungguh. Duk sini dia mari depan kita. Rupa, rupa baby. Nak pukul gambar apa boleh. Dia mari, orang panggil, dia boleh agak tubik duk luar. Gambar boleh agak duk luar, buat gambar luar. Ike, mari kita pergi tempat ike, tubik plung, lopak plung, air mericik plung. Plung. Kena kita tak rasa. Mari klung, klung. Kita berjalan lagi boleh. Jalan lagi tak apa. Jalan lagi tak seminggu ni. Tapi dia tubik klung, klung, klung tubik lagi. Ha, tu teknologi baru dia panggil. Ha, lepas tu, kita bersentuh waktu lagu mana masalah ayat Quran. Ha, ambo tengok-tengok dengan cakap ulama tu lah. Ngaji le bab sifat kalam je lah. Kita ngaji le sifat kalam, tilawah dengan matlu lain. Quran ni, hok sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaitu hok qadim tu hok matlu, bukan tilawatut tali. Hok maktub, bukan kitabah. Iaitu Al-Quran, dia kata Quran itu mahfuzun fis sudur, yang diingat di dalam dada. Hok duk ingat dalam dada dia panggil Quran. Maktubun, yang ditulis. Fil masahif, di dale Quran. Tulise tu dio panggil Al-Quran. Oleh itu, pehe di situ, hok mahfuz di dale kepalo kito, dale zihin kito, ini dio panggil Quran. Hukum Quran. Kemudie, hok mahfuz yang disipe di dale handphone, di dale telefon, di dale terosak, ialah Al-Quran. Hukum panggil Quran. Tak dok bezo sekali hok duk sipe di dale terosak, dale telefon, denge hok duk dale kertah ni. Samo yo. Samo yo panggil, hukum samo. Bilo hukum samo, kito jamoh Quran hok duk di kertah ni, kito tak dok wuduk, apo hukum? Hare. Begitu kito jamoh Quran hok duk di dale telefon. Supo. Kito buko tubik, dio naik, ore panggil naik di depe ni, depe skrin, depe หน้าจอ ni, depe sini. Dio panggil dio duk sini. Bilo kito jamoh, dio panggil jamoh dio doh. Dio panggil jamoh dio, kito buko dio. Lepah tu ado belapik nge cerming tu. Ado belapik denge cerming. Lapik nge cerming padang uruf dio tak panggil belapik. Sebab kito jamoh buleh jamoh dio tu. Dio tak panggil belapik lagu tu. Makno hukum dio hare jugo kito setuh dio. Baco tak apo. Kito buko dio, kito baco buleh. Kito setuh dio tu, namo dio kito setuh Al-Quran. Menanggung dio, nanggung dio supo kito tanggung Quran hare. Tibo telefon kito ado Quran, hare ke dok kito bawok tu? Dio buke Quran sajo situ. Dale telefon tu ado Quran sajo dok? Ado nge ore. Ore pulo, ore pakai kain, ado ore telanje dale tu. Makno dio bawok Quran gatik, dio bawok ore gatik dale tu. Apo dio tak dok niat bawok Quran dok, dio niat gapo? Niat bawok telefon. Supo nge Quran serto nge mato bendo. Dale tah kito tu ado Quran. Ado pingge, ado sudu. Kito ambik pingge sudu, bawok Quran duk sekali. Kito bawok Quran serto nge mato bendo, tidok haram. Quran dale telefon tu, dio ado nge namo ore dale tu, ado denge bateri, ado denge roya, kito bawok gapo? Kito bawok bateri, bawok roya sekali, Quran sekali-sekali nge hok tu, tak apo. Harus buleh bawok Quran serto nge mato bendo. Walau duk di หน้าจอ pun tak apo, lek bawoh ni ado hok lain. Dio beripung denge hok lain, tak apo. Buleh. Kito gi jamoh Quran tu yo tak leh, yo? Ketiko tu. Maso kito bawok dio tak dok setuh, dio duk dale tu, supo kito bawok tah. Bawok tah, dale tah tu ado nge jarum, ado nge bene, ado denge pingge nge gapo. Kalu kito bawok tah tapi kito gi duk pege Quran jugo, tu tak leh. Kito bawok tah, kito pege tah, pege bira dio, tak dok apo. Kito gi lakoh terosak. Buleh ke dok? Quran ado dale tu. Kalu kito tak tahu, kalu tahu tu tak leh. Napok kure sebab ado Quran dale tu tu. Kalu kito tak tahu, tak apo. Kerano asalnyo telefon kito tengok, kito kato napok neka yo, kito tak tahu, kito lakoh neka, buke kito lakoh Quran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah cocok vaksin budok itu bagaimano hukum? Kerano pihok bomo suruh cocok dan setengoh-setengoh ore kapung kato, ubatnyo Yahudi buat untuk apo-apo tujuan. Mako adokoh Tuan Guru dapat maklumat ini? Harap Tuan Guru jelaskan. Maklumat ni ambo doh wi. Lepah tu tanyo ambo pulo, ambo tak tahu lah. Wallahu a'lam, ambo pun tak tahu. Makno pocok vaksin ni, buleh jadi, ambo dok oyak banyok kali, buleh jadi ado perancangan kehendok ore Yahudi yang tertentu hok dio nok. Dio nok, tapi dio nok gapo tu kito tak tahu. Buleh jadi begitu yo. Hok tujue hok dio royak kito nok jago penyakit. Penyakit tekok, bekok tekok, penyakit gapo dio ado, dio buleh jago. Pocok ubat ni buleh jago penyakit tu. Buleh jago penyakit tu. Kato dio. Pah dio wajib pocok. Mako buleh jadi ado tujue di sano nok wak gapo tok tahu. Supo denge beranok hospital. Dio caro dio sangat-sangat dio menggalak supayo selamat, selamat, selamat ore beranok hospital, tok sir beranok bomoh atok bide kapung. Kalu kito sungguh kato, kito takut nok mati. Tapi bilo beranok hospital, dio ado caro dio supayo dio nok mensedikitke beranok. Bilo nok gi beranok, dio royak kering perut. Kering perut 7 bule. Pah tu beranok tepak sekie-sekie. Bilo sapa tepak hari beranok, dio kato ni tepak beranok keno mari. Bagi kito takdok nok beraso nok beranok lagi. Dio kato anok lemah. Tok leh duk dale perut ni. Kalu duk sapa 24 je mati anok. Mati anok sapo lagi, bahayo ke mok. Mok pun takut nok mati. Pah wak guano? Keno beloh. Keno beloh. Ha tu sapa hok dio nok. Bilo beloh buleh duo ore, mung tok leh beranok doh bahayo. Kalu kaca beranok lagi duo ore, lebih ado duo ore, pecoh beloh nu pulok. Padelah mung keno kasi. Keno kasi. Buleh. Sapa dio nok, buleh anok duo ore. Dio nok itu. Kalu negeri Arab, buleh beloh sapa limo ore. Limo ene ore dio beloh wi. Kalu negeri Sia, dio turut hok ore Yahudi nok sungguh duo. Tok leh doh. Ha, tu caro dio. Dio nok situ, supayo nok mensedikitke ummah, nok mensedikitke ore lain. Sapa? Ore lain ni bakal tok beranok doh di rumoh, kerano beranok hospital kerano selamat. Dagi dio usik dio. Usik dio, usik tok leh, bahayo. Bahayo. Tu bahayo kito takut. Takut dio nok beloh. Dio beloh, dio usik pulok. Beranok banyok kali bahayo. Kito pun nok tahu mano. Pakat bahayo lah. Tu ore panggil satu perancange ore Yahudi, dio duk dakwah tu beranok duo, beranok duo, beranok sore, kito tok pakai. Tok pakai. Nok wak lagu mano? Sapa matlamat dio situ. Kalu lebih pado 9 bule tok leh doh. Anok lemah duk dale air, dio kato. Tu mengaji dio sungguh ko, ore hok mengaji dio mengaji lagu tu sungguh lah. Tapi takut keno tipu di Yahudi hok duk ajar. Sebab ore kito dulu, ambo ingat ore tepi rumoh ambo tu, dio mengandung 11, 12 bule sokmo. Anok dio sihat-sihat, takdok mati dok ali. Mok pun takdok mati beranok, mati tuo. Ore kito ado sokmo beranok 9 bule, 10 bule ado maso dulu. Lah ni takdok doh. Tok leh doh. Gi dio suruh beranok mato, dio sapa maso dio kato beranok, keno beranok. Tok tubik lagi dio beloh. Kalu tok sir lagi, aku tok jamin, gi duk caro mu, mari aku tok sanggup. Kito takut ko mati. Tu yo kito. Kalu gitu pocok vaksin ni pun takut-takut ado lagu tu. Buleh jadi dio masuk ni yo ore panggil racun, buleh. Racun ni yo tok sapa lagi. Bilo sapa umur 50, umur 40, dio ado bau, ado kese. Ado kese panggil. Ado kese, makno kito duk mati sekitar tu. Dio pocok di budok ni, tapi kese racun buleh wak 40 tahun, 50 tahun buleh. Dio panda. Tu takut tu. Pah tu dio bersaroh pulok. Dio bersaroh kato, bilo ore umur 40 naik ke atah keno mari cek kesihate, keno bayar duit pulok dio. Buat molek doh. Dio pocok jak dio umur 10 tahun, umur 1 tahun, buat umur 40, dio kese doh hok dio pocok hari tu. Jadi daroh tinggi, jadi sumak daroh. Hok tu duk kese. Jadi buat molek, dio kato kito ni ado penyakit. Tapi hok dio pocok koh budok hari tu sapa doh maso jadi racun, jadi penyakit tipo di atah diri kito. Dio wi ubak dio pulok, jua ubak dio pulok. Menego dio di atah kepalo kito, dio panggil. Dio menego atah kito. Kese hok tu tu buleh jadi, sebab tu dio suruh pesak umur 40 tahun tu. Suruh pesak doh. Sebab ore la ni, buleh kato 40 tahun pakai penyakit doh. Ado penyakit gi pesak, ado penyakit lalu doh. Puok keno vaksin belako doh. Tok pocok takut. Yo tok pocok mari penyakit. Mari penyakit. Wallahu a'lam. Kito masuk dale perakak dio habih doh. Masuk dale rabuk dio semuo. Kito hidup keno masuk dale sistem dio. Takdok doh. Sebab kito nok wak lagu mano? Nok lari daripado sistem dio. Dio tando budok ni tok pocok vaksin. Dio wak merepah, dio wak payoh. Tu kato kito masuk dale sistem dio doh, masuk dale sistem. Kalu duduk situ yo buleh duduk lah. Tak apo kalu kito duduk. Ikut. Kito usaho caro kito lah, jange seroh bulak-bulak mato. Ha, kito usaho caro kito. Make pesen rebuh kako, make pesen kito dulu tu, make kunyik, make lekuah, make halio pesen kito tu. Hok tu lah selamak sekali. Ha, tak apo. Demo nok wak agak ni kito tak tahu, ha, tak apo. Kito pocok, wak gi pocok lah. Buke kato ambo tok siwi pocok, dak. Hok tu buke duk royak kato mesti, tapi buleh jadi lagu tu. Buleh jadi perancange Yahudi tu dio nok lagu tu buleh jadi. Dio panda. Ha. Kalu ore hok duk dale bide ni tu, ore tahu. Ore tahu. Tengok nayuk menteri kito. Mati keno gapo? Samak-samak ore ni tu. Samak hok panda begula tu. Mati yo. Buke mati gapo, tak ado. Buke mati kato penyakik gapo. Yo mati kerano bendo hok peseng lagu ni. Ore hok duk dale tu tahulah. Kito ore lua ni tahu kato keno penyakik. Yo mati bendo-bendo hok peseng politik yo panggil, peseng mai bendo hok lagu ni lah. Yo buleh nok wi mati seminggu, nok wi mati dale 2 bule, nok wi mati dale 3 bule, 3 tahun, yo ado. Racun, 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 racun dio. Dulu tak apo racun pak keno lalu hok peseng dulu. Lo ni dunio maju, dio panggil. Dunio maju, nok wi sapa maso 30 tahun. Pocok hari ni 30 tahun baru ado kese dio. Baru mari. Baru mari racun dio tu, baru picoh racun dio. Ha, tu dunio lah ni. Ha, habih ore hok duk keno igak gapo, demo duk pate, duk apo, keno, betul lah. Make tak ado gapo tu, baik sihat, bo cukup buleh 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun. Mari penyakik, apo ni, batuk, batuk kering. Ha, tak tahu mari mano, ha. Ha, tu. Caro dio tu yo ado bendo lagu tu, buleh. Ha, wallahu a'lam. Ha, jadi seore lelaki, seore jate tu, ore Isle yang tak dapat taufik daripado Allah Subhanahu wa Taala, dio gi berzina denge ore kafir, perempue, hok betino tu kafir. Lepah tu buleh anok. Ataupun yo gi menikoh. Yo gi menikoh denge ore kafir. Caro kafir lah. Atau menikoh denge caro Isle. Kesemuo tu bilo buleh anok, tak dipanggil, tak dibangsoke anok tu kepado suami tok laki ore kafir, tak dihukumke anok tu kato anok yang muslim, yang berime doh. Anok tu tak dok hubunge nge pok tu. Tak dok hubunge. Anok mok tu sajo. Kalu besa isok setuh air semaye buleh ke dok? Buleh, nok menikoh pun buleh. Ha. Nok ambik wak bini pulok, buak anok dio besa masuk Isle, menikoh nge dio, buleh. Tak dok gapo. Ha? Ha, ambik mok masuk Isle. Ha, bilo ambik mok masuk Isle, lepah tu menikoh dok duo tu? Ha, lepah ado tu menikoh semulo. Bilo menikoh semulo tu jadi anok tu anok tiri, tak leh menikoh lah. Air semaye pun tak jatuh lah. Ha, jadi anok tiri, tak leh make pesako. Tak leh wi wali. Ha, jadi anok tiri. Ha. Kalu tak dok menikoh teruh, anok tu tak jadi Isle apo sekaro, anok tu tak dok hubunge denge pok tu. Kalu ambik pulok lepah pado buleh anok, ha, mari masuk Isle, anok tu jadi Isle. Anok tu haluh lagi pun, setahun 2 tahun, mok mari masuk Isle, anok jadi Isle. Denge sebab turut mok dio tu. Mok Isle, anok jadi Isle. Bilo anok jadi Isle, duk nge hok tok laki, hok kiro tok laki dulu, kiro-kiro tok laki lah. Hakikat buke tok laki. Namo dio anok tiri. Kalu jimok lah, dio duk teruh pulok gak, ha, syarat-syarat dio lah jadi anok tiri. Ha, wallahu a'lam. Ha, tak dok wuduk buleh ke dok sujud syukur, sujud tilawah? Ha, hare denge sebab berhadah itu, semaye. Hare dengan sebab berhadah itu sujud tilawah, sujud syukur samo. Kerana itu pada makna semaye, hukum serupa ya. Wajib ada air semaye. Sujud syukur kena ada air semaye, sujud tilawah kena ada air semaye. Ha? Tak ada takbir dak. Kita baca ayat sajadah di luar semaye. Kan? Kalau dalam semaye tak boleh takbir. Kita baca dalam semaye, إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Turun sujud takbir Allah Akbar, takbir intiqalat ya panggil, turun sujud selalu. Di luar semaye, di dalam mazhab kita Syafi'i, rukun dia kena takbir. Tak takbir, tak sah sujud. Ha? Tak pakai? Hare? Ha, kena takbir, lepas tu sujud. Bangkit daripada sujud tu beri salam. Lepas tu kalau kita buat dah, kita taklid lah, niat taklid mazhab hak kata tak kena takbir, mazhab Imam Malik, dan umpamanya, tak kena takbir. Bila baca ayat sajadah, suruh kita sujud. Kita turun sujud, tak kena takbir pun dak dah. Sujud terus lalu dah. Niat sujud sajadah atau sujud tilawah kerana baca ayat sujud. Tak kena takbir. Hak kita buat dah niat taklid mazhab Imam Malik dan umpamanya, boleh. Taklid lepas buat pun, turut ulama kata boleh juga taklid lepas buat pun. Terus tu. Hak kok lepas lagi kita kena takbir lah. Kita mai tengok hadis maudhu'. Kita berjanji dia meminta nak baca hadis maudhu' boleh satu hadis seminggu atau dua hadis seminggu. Hadis, satu daripada hadis maudhu', iaitu hadis yang dikata آفة الدين ثلاثة. آفة الدين, penyakit ugamo itu ثلاثة, tiga. Satunya فقيه فاجر. Seorang alim fiqah yang fasik, yang kerja dosa. وإمام جائر, dan pemimpin imam yang zalim. ومجتهد جاهل. Orang mujtahid, orang rajin yang jahil. Rajin semaye, rajin poso, tapi tuan jahil. Rajin berdakwah, tuan jahil. Tiga ni penyakit dalam ugamo. Hadis ni diriwayat daripada Ibnu Abbas رضي الله تعالى عنهما. Maka ada satu perawi daripada rawinya yang ulama kata dia ni kadzab wadda'. Si pembohong, si pereka hadis. Nama dia Nahsyal bin Sa'id. Melalui Nahsyal nun ha syin lam bin Sa'id. Nahsyal bin Sa'id itu seorang pada kazzab, seorang daripada wadda'. Tu kato hadis ni namo dio hadis maudhu'. Dan satu lagi, hadis sakut paut dengan Isra Mi'raj. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kata, Nabi kata, "Marra bi Jibrilu lailatal Isra." Lalu, bawa lalu akan daku oleh Jibril pada malam Isra, bi qabri Ibrahima, kok dekat-dekat dengan kubur Nabi Ibrahim, gi rapat dengan kubur Nabi Ibrahim. Jibril bawa aku gi di malam Isra tu rapat dengan kubur Nabi Ibrahim. Faqala, maka Jibril kata, "Inzil, hendak turunlah engkau, ya Muhammad, fasalli hahuna, hendak engkau semaya di sini. Turun semaya sini." Nabi kata, "Thumma marra bi," kemudian bawa lalu ia dengan aku. Lepas tu sudah semaya, ambil aku bawa gi. Faqala, "Inzil fasalli," hendaklah engkau turun, maka hendaklah engkau semaya. Turun pula semaya sini. Hahuna wulida akhuka. Hahuna, di sinilah, wulida akhuka, diberanak akan saudara engkau Isa. Ni tempat beranak Nabi Isa. Hak semaya saat ni dia. Di Baitul Lahm. Thumma ata bi as-sakhrata. Kemudian ata bi, bawa datang ia Jibril dengan daku kepada sakhrah. Batu hapa, hak orang kita duk panggil batu tergantung. Jibril ambil aku wak gi kepada sapa tempat batu gantung. Faqala, maka kata ia Jibril, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, min hahuna, dari sininglah." Di sininglah ni. Mula sininglah, araja rabbuka, naik oleh Tuhan engkau, ilas samai, kepada langit. Ni Tuhan mula sini, Tuhan jinjak sini, Tuhan nak naik ke langit, jinjak atas batu ni. Hak kata batu gantung, batu terhapa. Tuhan jinjak sinilah, Tuhan naik ke langitnya. Tu hadis Ibnu Abbas, hadis Isra dan Mi'raj. Hak tu orang mujassimah, orang Wahabi dia pakai, puak aliran mujassimah, aliran puak aliran Muawiyah dia panggil. Puak ni aliran mujassimah, dia kata batu hapa tu tempat jinjak tapak kaki Tuhan. Tempat Tuhan jinjak nak naik ke langit. Tuhan nak lopak jinjak situ. Dia naik ke langit. Ada lagi kitab mujassimah, batu hapa tu tempat Tuhan jinjak. Mauti, tempat jinjak Tuhan. Hadis ni riwayat oleh Bakar bin Ziyad Al-Bahili. Bakar dia kata, haddatsana Ibnul Mubarak. Ibnul Mubarak an Sa'idin, daripada Sa'id. Sa'id kata an Qatadah, dia ambil daripada Qatadah. Qatadah kata an Zurarah bin Aufa, daripada Zurarah bin Aufa. An Abi Hurairah, daripada Sayyidina Abu Hurairah, marfu'an, angkat naik ke Nabi. Abu Hurairah kata, Nabi kata, marra bi Jibrilu lailatal Isra bi qabri Ibrahim, faqala anzil fasalli hahuna, thumma marra bi, faqala inzil fasalli hahuna wulida, fasalli hahuna wulida akhuka Isa, thumma ata bi as-sakhrata, faqala ya Muhammad, min hahuna araja rabbuka ilas sama. Hadis ni kata Imam Az-Zahabi, Bakar, hok kato Bakar bin Ziyad Al-Bahili tu dajjal. Keno dajjal. Tidok dajjal? Ha, dajjal ni si pembohong. Tinggi bohong dio sehinggo dikato dajjal. Bohong biaso dipanggil kazzab, bilo kato dajjal ni sangat-sangat. Hadis tu palsu kerano perawi dio, namo dionyo Bakar bin Ziyad Al-Bahili, dajjal. Ulamo kito hukum dajjal. Si pembohong. Hadis lagu ni tak buleh kito nak buat bab basuh berak, basuh kecing pun tak buleh, apatah lagi nak gi buat tajuk di dale bab akidah. Tak buleh. Ha, tu di antaro hadis palsu, hadis ปลอม. Ya, baik. Ha, tu duo hadis. Insya-Allah, kito sambung minggu depe pulo. Hadis palsu. Wallahu a'lam. Hadis ni disebut oleh Imam Az-Zahabi, anak murid bagi Ibn Taimiyah, di dale kitab dio, Talkhis Kitabul Mawdu'at bagi Ibnul Jauzi. Kitab Ibnul Jauzi dio tulih kitab Al-Mawdu'at, kitab hadis palsu. Mako ulamo kito ado kritik di dale tu, ado hadis hok tak palsu, ado banyok. Ado hok tak palsu pun ado di sisi ulamo kito. Tapi di sisi muhaqqiqin, banyok jugo hok ulamo kito kato tak palsu, hakikat betul kepado Ibnul Jauzi, hadis tu hakikat dio palsu, maudhu'. Kerano tak napok denge mato ore biaso, tak napok, bilo keno tengok nge dale baru napok. Baru betul kepado Ibnul Jauzi. Tapi Imam Az-Zahabi dio wak khulasah, ambik kesimpule, dio ambik hok tetu, hok kato maudhu'. Di dale kitab tu, dio wak mari kesimpule, namo kitab dio Talkhis Kitabil Mawdu'at. Kesimpule kitab Mawdu'at bagi Ibnul Jauzi. Ha, dio sebutnyo, hadis hok kato batu Sakhrah itu tepak jinjok Tuhe naik ke langit. Dan hadis yang pertamo sebut di dale kitab Al-Mughir alal Ahaditsil Mawdu'ah fil Jami'is Shaghir. Kitab Jami'us Shaghir, kitab Imam Al-Hafiz, Imam As-Suyuti. Dio hipung di dale Al-Jami'us Shaghir, segalo hadis di dale tu dio hipung. Kama dio, dio mengaku, dio kato dio tak akan masuk di dale tu akan hadis-hadis yang maudhu'. Maka Imam Al-Hafiz Ahmad bin Ahmad As-Siddiq Al-Ghumari, iaitu Ahmad, ayoh dio namo Muhammad bin Siddiq Al-Ghumari, seore pado ulamo hadis Morocco. Dio mengeluarkan, dio ambik hadis hok maudhu' yang ado di dale Al-Jami'us Shaghir bagi Imam As-Suyuti. Dengan hukum oleh Imam As-Suyuti sendiri di setengah tempat, iaitu di dale kitab Imam As-Suyuti, gapo, Al-La'ali'ul Masnu'ah. Hadis Al-La'ali Al-Masnu'ah fil Ahadits Al-Mawdu'ah. Dio wak mari hadis maudhu' di situ. Maka di antara hadis dio wak mari di situnyo, di dale Jami'us Shaghir, hok dio sendiri hukum kato maudhu'. Apo terjadi tu, wallahu a'lam. Sebab gapo Imam Suyuti di dale kitab dio, hadis maudhu' dio wak mari, kama dio dale Jami'us Shaghir, dio masuk hadis maudhu' di dale tu. Sedangkan dio kato dio tak akan masuk hadis yang maudhu' di dale tu. Iaitu hadis tu tadinyo, afatud din salasah. Itu ado dale kitab Al-Mughir, bagi Al-Mughir alal Ahadits Al-Mawdu'ah fil Jami'is Shaghir, bagi Imam Al-Hafiz Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari. Wallahu a'lam. Penting kito, satunyo kito keno tahu. Kito keno tahu tente kato maudhu' ni sebab apo ulamo kito hukum maudhu'. Betul mano buleh jadi maudhu'. Ha, tu situ penting. Ha, sebab hadis yang pertamo tadi, sebab apo buleh kato maudhu'? Kerano ado seore perawi dio tu, hok ulamo hukum kato si pembohong dan lagi pulo si pereko. Ulamo kato kadzdzab wadda'. Bilo kato kadzdzab wadda', perawi ado kadzdzab, perawi wadda' tu namo dio hadis tu hadis maudhu' namo dio. Tapi jange kito kato hadis maudhu' kerano ado hadis sahih. Ha, di sano semakno denge dio. Tak apo, hok semakno denge dio tu suku. Tak jadi syahid dio panggil bagi hadis maudhu'. Hok nok buleh hadis hok buleh wak syahidnyo kalu hadis tu hadis dhaif. Kalu hadis maudhu' tak leh kito wak mari syahid untuk nok kuatke dio, tak leh doh. Maknonyo hok nu sahih, hasan suku caro dio, hok ni maudhu' tetap duduk di dale kelah maudhu'. Kade-kade maudhu', buke hadis maudhu' tu tetap pelesu makno dio dak. Makno dio kade-kade dio betul denge hadis sahih. Betul makno dio betul nge Quran, tak apo supo kito duk kecek ni lah. Ado dak hok betul nge Quran hok kito kecek? Kito ore jahil duk kecek. Ado. Hok betul denge hadis betul, ado dak? Ado. Ha, lepah tu sebab kito pandai ko? Ado. Lepah semaka kebetule dio panggil. Kebetule. Buke makno kito pandai supo budok. Budok dio heret ambik kayu heret di atah tanoh. Suta jadi ula dio. Pandai dak budok tu wak ula? Ha, tak pandai kerano dio wak ula buleh tu. Oh, dio heret jadi, buke dio pandai, kebetule je. Kade-kade heret yang jadi lembu. Katolah budok ni pandai wi wak rupo lembu. Dak ke pandai, kebetule je. Ha, tu hadis maudhu' tetap duk maudhu' situlah. Kebetule denge hok sahih, kebetule denge hok hasan tak apo. Kebetule dio panggil. Makno dio betul. Lebih-lebih lagi ore falsafah. Ha, dio berkecek dio panggil. Bilo ore sapoh dio berkecek tu gak, ha, hok tu, ha, dio berkecek denge akli dio tinggi. Sebab akli tinggi dio hampir-hampir denge wahyu dio panggil. Seolah-olah wahyu. Dio berkecek tu keno denge Quran, keno denge hadis. Bilo dibangso kepado hadis, kito nok bakik bohong tak leh. Nampoknyo serupo nge hadis doh, tingginyo dio. Serupo nge wahyu daripado Allah. Tapi tetap bilo akli dio, bilo mari daripado dio, buke pado Tuhe, buke pado Nabi, keno kato maudhu' bilo bangso kepado Nabi. Reko sajo. Hukum reko ke atah Nabi, ha, kito maklum hare, berdoso besar, setengoh ulamo kato kafir. Ha. Ha, wallahu a'lam. Buleh ke dak, sunat ke dak kito kato, beri sale pertamo tu, "Assalamualaikum warahmatullah." Kito baco, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Beri sale yang keduo, "Assalamualaikum warahmatullah wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Buleh ke dak? Buleh. Dio panggil doa lepah daripado semaye. Kito keluar daripado semaye. Tapi lebih aulanyo, kito doa lepah daripado wi sale keduo-duo. Kerano sale yang keduo dibile masuk di dale tabiat semaye, dimasuk di dale semaye. Dio panggil hai'ah semaye, kelakue semaye. Mako doa ditutup belum semaye, iaitu belum bui sale. Lepah tahiyat belum bui sale. Dan kemudie daripado sale, tu tepak doa. Celoh tu buke di tepak ditutup doa. Hanyo masuk dale umum kato lepah semaye. Kalaulah kito tok se wi sale yang keduo doh, kito nok wi sale pertamo, ha, hok tu molek buleh. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Doa lepah semaye tu ditutup. Kerano Nabi kito ditanyo sallallahu alaihi wasallam, Ayyud du'a'i asma'. Yang mano doa lebih diterimo oleh Allah Subhanahu wa Taala? Doa mano hok Allah, hok paling diterimo sekali? Nabi jawab, jauful lail wa duburas salawat. Itu banyak ado dhabit jaufal lail, ado dhabitnyo jauful lail. Ambo duk baco dan mengaji huduh-huduh tu, dhabit jaufal lail tu lebih sahih. Kerano i'rab jadi zaraf. Wa duburas salawatil maktubat. Nabi kato, doa hok di tengoh male, maso panggil. Doa di tengoh male. Maso tengoh male, hok di samo peruk dio, pukul 12, 1, 2, 3. Hok tu dio panggil peruk male, tu Tuhe terimo. Yang keduo, duburas salawatil maktubat, di belake semaye fardu yang limo. Sudoh semaye limo waktu, kito berdoa di situ. Ore panggil tepak doa. Bilo kito sudoh sale, itulah tepak dio, tepak kito berdoa. Buleh. Dio kato, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah," dio panggil sudoh semaye dok, belake semaye dok. Hok tu belake semaye, sudoh semaye benar-benar tu. Assalamualaikum warahmatullah. Berdoa selalu doh. Mitok nok syurgo. Buleh. Tapi aula. Sebab assalamualaikum yang keduo tu dio panggil masuk dale tabi', masuk dale ikoran semaye lagi. Semaye lagi, walaupun tok panggil rukun doh. Dio panggil sale semaye lagi. Makno semaye sudoh tok molek lagi dio panggil. Sudoh doh tapi tok molek, tok habih lagi. Poh uje serek. Serek doh ni nok gi doh. Ado tu basoh tengok duk gara sikit lagi. Ore nok tubik luar rumoh. Buleh doh kalu kito tok nok gi sebab uje serek. Tapi dio duk mari ra, ra, ra. Ra, ra, ra. Ko ha, wi serek molek. Serek molek. Sudoh semaye moleknyo, sale yang keduo. Bo sale keduo tu lah tepak hok doa hok sebenarnyo. Wallahu a'lam. Habih tu ambo nisbah wak amal. Ambo takdok wak amal dok. Tinggal doh. Wak amal, wi sale, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Pakat tinggal doh. Sebab gapo? Sebab kito berdoa belum pado tahiyat pun kito berdoa doh. Lepah tu, lepah pado sale tu kito nok berdoa pulok doh. Jadi banyok doh. Banyok doh doa. Lepah situ pun takdok sabit pulok doh. Takdok sabit, hanyo tepak tu tidok dilare sajo. Takdok sabit kato Nabi berdoa ko di situ, takdok. Hok dhaif pun tok temu lagi. Koda ambo duk mengaji tok temu lagi hok dhaif pun berdoa di situ, takdok. Kalu kato hok sapu muko, ado jugo, dhaif-dhaif pun ado jugo. Ado. Tapi hok wi sale pertamo tu takdok. Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah tu tok temu lagi. Kok ado demo temu rama-rama ni tulung royak. Hok sani, kalu niat berdoa lepah semaye, yo buleh. Buleh. Kato ditutup buat ko di situ, bagai muakkad ke dok? Ambo pakat ambo tinggal lah. Tok bawok. Ambo molek kito ore malah katik. Molek gaduh katik, kito kerjo banyok, ambo molek selalu. Hakikatnyo, doa belum sale. Yo, hok tu sabit lah hadis sahih. Hadis sahih, Nabi kato, iza tasyahhada ahadukum. Apabila baco tasyahhud oleh seore kamu, falyata'awwadz min arba'. Hendaklah dio mitok berlindung daripado pak perkaro. Nabi suruh. Bilo sudoh baco tahiyat, suruh mitok berlindung pak perkaro. Min azabi jahannam, daripado azab jahannam, wa min azabil qabri, daripado azab kubur, wa min fitnatil masihid dajjal, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Daripado fitnoh hidup, fitnoh mati, dan daripado fitnoh dajjal. Pak perkaro Nabi suruh kato, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Hujung hadis tu Nabi kato, gapo doh, kalu tok silap lafaz dio, tsumma liyakhtar. Samo dio hendak dio pilihlah apo yang ما شاء, akan apo dio kehendak. Yakni doa hok dio nak minta gapo pilihlah. Kato ulamo, setengoh ulamo rawi hadis tu, dio kato kalu Nabi tak kato ثم ليختر, aku nak kato wajib baco doa lepah tahiyat. Tapi Nabi suruh pilih. Wajib baco اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم tu wajib doh. Tapi Nabi suruh pilih, ikutlah nak pilih baco doa hok mano-mano. Mano doa belum sale lepah tahiyat, hok tu sabit di dale hadis sahih. Oleh tu ulamo kito kato sunat belum wi sale baco doa. Doa belum wi sale tu sunat. Sabit. Hok lepah sale betul-betul tu tak ado. Tak jupo. Assalamualaikum warahmatullah, ha tu doa situ tak ado. Assalamualaikum warahmatullah, wi sale keluar tu tak ado. Maksud tak ado tu, tak ado hok ambo jupo dale kitab fiqh. Ha, tak ado di dale kitab hadis. Ha. Ha, hok tu ado. Ha, آمن الرسول بما sapa kepada فانصرنا على القوم الكافرين. Hok tu sabit di dale riwayat paling kure hasan, tidak ado riwayat yang sahih. Sapo-sapo baco akhir surah, dua ayat akhir surah Baqarah, كفتاه. Hok tu sabitlah hadis sahih. Ha, wak wirid semaye. Ha, male siang hari, makno duo. Pagi male. Pasal tu ulamo kito yang ambik letok untuk wak wirid baco lepah semaye maghrib, lepah semaye subuh lalu doh. Supayo nak wi amal, hok male lepah waktu maghrib, hok amal siang hari, wak amal lepah subuh. Berarti dio wak tok lepah semaye tu. Jadi wirid ya bang, kito wak jadi hizib kito, amalan kito. Ha? Ha, ulamo letok, gi letok situ. Pilih, kito nak pilih letok mano tak apo, pagi siang hari, male kito nak letok mano tak apo. Ha, makno kito nak buh lepah semaye ko, ha, lepah pado make nasi pun tak apo. Tapi oleh dio lepah make nasi nak isap rokok doh, yo tak ado doh hok lain. Ha, habih tu yo buh lepah semaye selalu tu. Ha, yo pilih letok lepah semaye. Ha, buleh kerano hok male, sapo baco di waktu male, كفتاه, baco di waktu siang hari, كفتاه. Duo ayat ni memadai io akan dio. Memadai, mencukupi, tak keno pakai bedi, tak keno pakai gapo dak doh. Pakai duo ayat tu tak keno beli bedi dak doh. Bedi pandok tak keno bawo. Nanti gi tange sajo gitu yo. Ore nak bedi, pong-pong bedi demo itu. Tak nak bawo pakai ko. Yo كفتاه, ayat ni pade doh. Bedi tak keno kito. Peluru tak tahu, bedi tak keno cirak lah. Ha, tu makno dio jago semuo. Ayat ni jago kito. Ayat jago kito. Tu makno كفتاه. Setengoh ulamo kato كفتاه, hok ni buleh, hok ni cirak. Yo tafsir ambik di dale tafsir hok lain, dio panggil tafsir warid bil warid, iaitu mencukupi daripado qiyamul lail. Tak keno maye tahajud doh. Bilo baco ayat ni tak apo doh. Pade tak keno maye tahajud. Ore maye tahajud buleh pahalo banyok mano, kito buleh pahalo banyok tu lah. Ore maye tahajud tak tuo, kito pun tak tuo jugo. Ore maye tahajud tak tuo. Lambat tuo ore maye tahajud. Ha, sapo tak si tuo, ha, maye tahajud. Doh maye tahajud wi banyok. Ha, banyok tuo apo tu? Ha, tu makno, ha, tu adolah. Cumonyo susun buat wi jadi tok lepah semaye tu, yo, ulamo kito susun. Sapo susun? Wali ulamo ni ore panggil ulamo ahlillah. Dengan ilham daripado Allah. Ore wali, waliyullah. Wali yang letok wak wirid ni ore waliyullah. Dio pilih doa, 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 hok ambik daripado hok sahih, sahih, sahih. Seperti kito kato Wirdul Latif. Wirdul Latif ni Imam Al-Haddad mari susun. Kito tengok satu-satu daripado Wirdul Latif sabit di dale hadis yang sahih belako. Sehinggo pasal itulah ulamo Wahabi sendiri pun di hari ini dio mengaku bahawa Wirdul Latif ini ialah satu daripado aurad, satu daripado zikir ma'sur yang nakal daripado Rasulullah. Walaupun betul dengan caro susun mulo daripado qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun tu, tak ado susun tertib tu, tapi satu, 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 satu tu, so fardun, fardun, afrad dio so, so, so tu sabit di dale hadis yang sahih. Ha, paling kure hadis yang dhaif yang buleh kito beramal di dale Fadailul A'mal. Jadi, buleh kito beramal dengan Wirdul Latif. Cukup. Kalu kito nak amal siang hari male tu, kito amal dengan hok tu cukup doh, habih doh. Supo dengan kito beramal dengan azkar Imam Nawawi sebuah doh tu. Kito bagi doh gitu kan. Ke hancur doh surat hari tu. Wirdul Latif tak tahu dok mano doh. Ha, keno cari semulo pulo. Ha, Ha, baco pagi sekali, pete sekali, cukup bagi kito beramal semuo. Cukup dunio dan akhirat. Untuk dunio pun cukup, akhirat pun cukup. Ha, dunio kito cukup semuo, semuo apo hok kito hajat dunio Tuhe wi cukup belako. Akhirat pun kito cukup baco denge hok tu. Wirdul Latifah gitu ke? Ado dok lagi? Ha, baco tu, tu yang panggil sabit denge yang sahih doh. Ha, wallahu a'lam. Cubo molek jugok. Ambo suruh tanyo ambo. Lepah tu, bilo ambo doh tok tahu, tok leh, ha, demo cubo tanyo tok guru lain pulok. Ha, kalu jupo buleh kito tamboh maklumat, tamboh ilmu. Ado ke dok? Kato, nas di dale hadis yang kato ado doa tertentu selepah pado sale yang pertamo dan sale yang keduo. Takdok doa Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah pun tak apo, doa lain-lain. Tak apo doh, tak apo, wi asal ke ado doa yo. Di situ sabit ke dok ado Nabi berdoa dan ado arahe, ado suruhe, suruh tutup berdoa di situ. Ha, cubo tanyo tengok. Demo lain, ambo tok tahu. Ambo tok tahu kato ado. Tahu kalu nok masuk supo hok sakni sajo kalu buleh masuk. Iaitu lepah semaye. Ha, tu buleh masuk di dale tajuk lepah semaye. Tu yo. Ha, lepah semaye ni, kalu tengok hok Rasulullah duk berdoa, ha, sahabat duk berdoa, ulamo duk berdoa, iaitu lepah pado sale yang keduo, baru dio berdoa. Kalu tidok, dale semaye teruh selalu doh. Ha, dale semaye tu betul mano tepak berdoa? Duo tepak, tepak berdoa dale semaye. Satu, di mano? Ha? Doa iftitah. Ha, lepah tahiyat. Ha, doa iftitah tu doa buko nok belum pado baco. Ha, hok tu doh takdok, yo takdok mitok hok jadi tepak doa, hok suruh kito berdoa, nok hok sungguh sangat doh hok tu. Ha, so doh, tak apo doh, situ bilo so buleh. Ha, dale sujud. Ha, dale sujudnyo Nabi kato, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid." Yang paling dekat keadaan hamba daripada Tuhannyo sedangkan dia duk sujud. Tu ulamo kito wak misal, ha, satu pado misal mubtada wajib buat khabar be. Yang paling hampir, yang paling dekat hamba denge Tuhe maso sujud. Oleh tu di dale sujud Nabi kito kato, "Fa aktsiru fihi du'a, fa qaminun ay yustajaba lakum." Itu buke hadis satu, ambo ingat dale riwayat tu, riwayat ni mari capur-capur. Maksud dio begitu. Satu riwayat tu ambo tok ingat lafaz dio. Makno lafaz dio dale riwayatnyo, maksudnyo satu hadis ni, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid." Lepah tu lafaz dio hok sesambung denge dionyo, fatlubu minhu ko apo situ. Tapi satu riwayat yang lain kato, "Fa aktsiru fihi du'a." Mako hendok banyoklah kamu di dale sujud itu akan doa. Mitoklah wi banyok situ, mako sebenar bahawo diterimo bagi kamu. Situ tepak diterimo doa. Kito nok mitok gapo, mitok situ. Tu tepak berhok Tuhe terimo. Kemudie kalu kito buh doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah" di situ, buleh dok? Demo kato ulamo bubuh. Ulamo bubuh pun tak apo, tepak dio. Tepak Nabi suruh berdoa, apo kito mitok lah. Ha, tu nok wi keno nge tepak tu. Tepak tu tepak Nabi suruh berdoa. Supo kato ayat amanar rasul bima, duo ayat tu mencukupi. Kito tak apo doh, ado hadis, apo kito nok buh mano, hok tu Nabi suruh kito. Kalu dio kato suruh buh lepah maghrib, pah kito gaduh waktu maghrib tak ado. Kito waktu dekak nok tidur baru kito ado maso. Jadi luput ke ore ni. Nabi kato waktu male baco. Ha, tak apo. Ore ni de lepah maghrib. Ore ni tak de lepah maghrib, dio ado kerijo banyok pah isyo. Dekak nok tidur baru dio luwe. Ha, dio baco dekak nok tidur. Sebab itu setengoh daripado, dio panggil tariqah. Tiap tariqah Rifaiyah. Satu tariqah ambo terimo kat Mesir tu, wirid dio baco belum tidur. Baco belum tidur. Tariqah dio baco belum tidur. Belum tidur tu suruh baco. Pah kito belum tidur, nok tidur tu mengatuk doh. Pah baco hok tu pakai jenero tak ado suk, pakai tak duo patoh jenero. Tapi tu terimo sajo, tak leh wak amal hok tu. Tak pahalo tu, bo tak batal tu tuan nok jenero doh. Pah nok baco piye mano? Tak rok nok baco, tak ado. Mano? Wirid belum tidur. Ayat Quran semuo. Ayat Quran semuo. Oh ni, ore keramat lah. Panggil budok umur, tarekat dio setengoh padonyo budok umur 4 tahun alim. Baco khutbah umur 7 tahun buleh khutbah, baco khutbah di Mesir. Maknonyo banyok-banyok ore bawok tarekat dio jadi keramat belako lah. Ore bawok tarekat ni. Beraso nok keramat jugok lagi terimo. Tapi tak leh wak amal, tak jadi keramat jugok. Tapi wak amal belum tidur. Wak amal belum tidur tak rok. Kito sudoh mengajar, sudoh politik. Tak rok, tak rok nok baco, tak rok betul-betul. Pakai akik tange duo doh, tak rok. Buleh. Bekak jimok kau dio baco tu tak leh, lepah pado tu tak apo. Tak ado apo. Makno nok belum pado tidur lah. Belum pado tidur, tak apo. Dale sujud, tak kiro doa maye fardu, maye sunat supo yo. Tepak dio. Doa dale hati, doa nge mulo. Dio bahaso Melayu batal, bahaso Arab tak panda, tengoh hati yo lah. Tak apo. Nge hati pun tak apo. Zikir nge hati, doa nge hati buleh. Ya Allah, aku nok muko ni, muko ni. Tak apo. Tuhe bui, Tuhe tahu. Yo tahu kato kito bisu, pah ore bisu yo minto apo? Ha? Yo tak leh doa ore bisu. Ha, minto nge hati, ha, kito apo tu, kito bisu lah bab ni. Ha, bab ni kito bisu, ha, minto nge hati, insya-Allah. Ha, Tuhe dio adil. Buleh nok wi kok ore buleh kecek Arab sajo. Ore Melayu tak leh. Gitu Tuhe. Dak, Tuhe dio baik belako. Ha, hambo dio belako, insya-Allah Taala. Ha. Oh, molek. Kalu belum sale, molek. Kito belum sale lalu doh. Itu tepak hok betul sungguh. Nabi suruh berdoa situ. Pilih mu nok berdoa gapo situ. Lepah pado tahiyat, belum sale, situ hok Nabi suruh betul-betul. Tu tepak doa. Satu dale sujud. Yang keduo, belum sale, lepah tahiyat. Sudoh sale, sudoh doh kito. Minto situ hok tepak molek. Lepah tu Allahumma inna tu hok untuk tok ime hok sungguhnyo. Tok ime, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kalu kito sore, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Ha, tu kalu kito sore. Allahumma inni, kalu kito jadi tok ime, Allahumma inna, minto ramai. Ha. Gapo? Ha, buleh. Dale sujud pun buleh. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Buleh. Kau duk sujud pun buleh. Tu tepak dio. Ha, dak, tak ado apo. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bangun gi. Demo kato ngaji mano ni? Cek-cek ngaji seke. Pelek pulok doh seke. Ha, kan, no, ni lepah wi sale tak berdoa pulok doh ni. Ha, di atas, seke dio wak sistem lain lah ni. Wak caro semaye sistem lain. Ha. Ha, yo. Tak supo nge hok sini. Ha. Nah, dulu pado buko, sini sudoh lepah pado buko. Ha, nok wak lagu mano. Ha, tak apolah. Tapi kiro tengok, nok turut hok dulu ko, nok turut hok ni ko, hok mano lebih molek, hok mano lebih jelah, panggil. Tak apo. Ha, apo dio tanyo, doh aku berdoa doh. Tepak yo tadi doh aku wak di tepak dio doh. Ha, wak gitu. Ha? Ha, bismillah. Ha, tu. Ha, lepah tu kito baco doa. Buko poso, bismillah. Ha? Ha, lepah kenye ataupun lepah make tigo mulut tu buleh lah. Lepah make, tak nanti kato kenye dulu dak. Lepah make tu selalu doh. Ha, wallahu a'lam. Ha, kito baco ni buleh seminit, nyanyo dio lamo kito tak baco. Bismillahirrahmanirrahim. Kito muko 362. Faslun, dan setengoh daripado maksiat farak berzina wal iyadzu billah. Ha, setengoh pado doso besa panggil berzina. Ha, sapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, alamat kiamat tu dio tu terseba zina wal iyadzu billah. Zina tu serato-rato tepak. Ha, nok berzina mudoh. Ore panggil lebih mudoh dunio la ni tengok. Nabi kito royak tu 1400 tahun susoh nok berzina. Di hari ni tepak berzina serato-rato buleh belako, ore panggil lebih mudoh. Hubunge la ni lebih mudoh. Ha, maso seminit demo buleh gi jauh. Ha, bahke berzina ni jadi supo keda make ne dio panggil. Supo keda make ne. Ha, nok bilo gi baya duit, ha, buleh. Tapi ore tak pehe hok lebih mudoh daripado berzina tu lagi menikoh. Dio tak pehe situ. Ha, menikoh lebih mudoh lagi. Zina payoh jugo lagi. Keno menusuk-menusuk jugo lagi dok itu. Menikoh. Ha, doh, selalu doh. Ha, tapi kito tu duk wak jadi payoh. Te mai 300,000. Ha, dio jadi payoh kito dio panggil. Wi jadi muroh-muroh sikit ah. Ha, jadi 300 kok ko. Ha, wi jadi lagu tu. Ha, ambo suko tengok Malaysia. Malaysia muroh nikoh. Tapi tak bini, tak belaki ramai gak ke dio pun. Ha, belanjo dio kalu menikoh, belanjo dio biasonyo muroh yo. Ha, apo? 300 riyal. 300 ringgit belanjo. 3,000 kok yo belanjo dio. 3,000. Ha, lepah tu hok lain tu pakai nok sedekoh, nok wi sagoh hati ko bini gitu. Ha, ore duit banyok, wi banyok. Wi 200,000, 100,000. Kalu menikoh, hok menikoh sungguh, 300 ringgit. Lebih kure tu. Ha, muroh. Ha, kalu kito wak payoh ni yo, timbul punconyo berzina. Ha, kito jagolah, wal iyadzubillah, pasal itulah anok kito, cucu kito tu, ha, semoleknyo kito beramal, kito niatlah hari yang ketujuh dio tu, ha, kito baco inna anzalnahu fi lailatul qadr tigo kali di atah dio. Ha, ulamo kito kato, Allah jago zina sepanje hidup dio, tak jatuh zina ore ni, budok ni, sepanje hidup dio. Ha, umur 7 hari, kito baco inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ha, tino jate supo. Ha. Dio panggil baco atah dio. Dio baco atah tu tak apo doh. Siuk, hok molek lagi, tak siuk pun tak apo. Baco atah dio, dio duk depe, kito duk sini baco tu, panggil baco atah dio. Ha? Ha, baco hadak dio. Dio duk depe, kito duk sini, ha, kito baco. Tu panggil baco atah lagu tu. Ha, dan lewak. Ha, ni lewak ni ko bau duk buko besa. Dulu dio tutup. La ni lewak ni besa. Jadi rasmi mitok. Setengoh negeri tu jadi rasmi dio panggil nikoh jate nga jate. La ni dunio la ni ado surat nikoh jate nga jate. Dunio la ni, wal iyadzubillah. Ha, dulu rasmi menikohnyo surat, wak tubik surat nikoh jate nga betino. La ni surat nikoh, ado surat nikoh hok soh nga kerajae jate nga jate. Mai jate nga jate dunio la ni. Ha, dan mendate benate, jimok benate. Dan mengeluar mani dengan lain daripada isterinyo. Ha, dan kalu dengan isteri tak apo. Ha, halal. Ha. Ado ore tanyo. Ya ulamo kito, hok lagu ni dio cukup doh. Pade doh tu. Ha, dio kato, halal kito istimta' dengan isteri kito dengan bagaimano caro lain daripado berdubur, jimok kok dubur tak leh. Ha. Lepah tu isteri nok istimta' dengan suami, nok ambik kesedape dengan suami dengan mano caro pun buleh. Tak apo. Ha, jange dengan berdubur tu yo tak buleh. Ha, jimok kok dubur tak buleh, hok lain buleh. Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum. Quran kato. Ha. Bini mung tu tepak cocok tane bagi mu bene. Ha, tepak cocok tane bagi kamu. Oleh itu, maka datanglah kamu akan isteri kamu anna syi'tum, bagaimana kelakuan yang kamu kehendak. Tak apolah, nok bagaimano pun buleh. Ha, cukup lah. Pak demo tanyo, nok cari nah, nok cari, telefon mari tanyo ambo. Kato lah anu, ado nah ke dok? Ore betino dio ambik kesukae lain pado jimok denge tok laki dio. Dio tanyo hok malu nok sebuk. Malu nok sebuk, nok royak betul-betul ni. Lepah tu ore jate ambik istimtak denge bini dio. Hok malu nok sebuk. Ambo kato, cukup doh ulamo kito sebuk halal istimtak denge bagaimano caro cabuk hok tu soh, cukup tu. Nok gi hare sebab apo? Nok hare sebab gapo? Lepah tu nas pulok kato dale kitab I'anatut Talibin sarih nah betul-betul ado mau tanyo tu, tengok. Pah kalu kato, dio kato gini, sebab supo benate, dio kato. Supo nge lembu. Ambo kato, dok jimok ธรรมดา, supo nge lembu jugo. Supo benate dok. Kerano kito ni benate doh. Kito ni benate. Kalu hare sebab supo nge lembu kambing, kito ธรรมดา tu pun supo lembu kambing doh. Kalu bab lain supo nge lembu hare ke? Dok, hok ธรรมดา tu supo nge lembu kambing doh. Tak apo. Kato, jange dok berdoa lah dio panggil. Raso supo nge Mat Saleh. Mat Saleh pun supo nge dio tak apo. Hok ธรรมดา pun supo nge dio. Makno tak dok masalah hok tu. Makno halal semuo, halal semuo. Sebab tu Tuhe kato denge sighah umum, "Fa'tu harthakum anna syi'tum." Bagaimano kamu kehendak lah, lah baik mano, peseng mano, ikut, buleh belako. Tak dok gapo. Hok kito dio panggil. Hok tu dale fiqah kito hok isteri. Kalu nyo isteri jang ke dok, jang, tak apo. Dio panggil mutah luar. Demo tanyo nok make aiskrim buleh ke dok? Tak kiro aiskrim tak aiskrim buleh belako. Apo tak buleh? Semuo tu buleh. Tapi tak dok ore dok mengaja tu, awak ore tak sebuk, nok sebuk tu tak leh. Bo nok sebuk tu tak tegamok nok sebuk. Ha, tu jadi soale. Lah ni bo budok mudo ni, nyo tegamok sikit. Ustaz, lah mano weh hok ni hok make aiskrim? Hai. Ustaz tak berani jawab, mugo tak biaso denga. Tak biaso denga. Tak dok gapo, aiskrim tak aiskrim buleh semuo. Ambik sedape denge lain pado isteri, lain pado masuk zakar dale faraj, hukum zina ke dok? Dio panggil mato berzina, tange berzina, kaki berzina, dio berzina belako. Hukum zina, tapi tak panggil hukum zina hok keno rejam. Dio panggil muqaddimah zina. Dale hadis dio kato zina lah. Tapi maksudnyo pendulue zina. Kalu hok lain tu belako, hok tu dok tu, buleh kato dekak-dekak nge mustahil dio panggil. Kalu kato muluk berzina, mato berzina, tange berzina doh, ado so lagi tak berzina, buleh kato dekak nge mustahil lah. Tapi hukum sungguh kalu buleh setaro tu sungguh, fiqah sungguh tak panggil berzina pado syarak, hok kato keno rejam, hok kato keno pukul sebak 100 rote tu dok. Walaupun keluar mani sekalipun. Wallahu a'lam. Dan lain pado isterinyo dan sahayo dan wati perempue yang haid. Wallahu a'lam. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.